Metros including Donovan and Swanson and RM of Dundurn including Dundurn and Blackstrap Cross Park. 19h14 HNC le samedi 13 août 2022, une alerte d'orage violent vers normal de l'est en vigueur pour MR de Corman Park, incluant Martinsville, Warman et Bingham, MR de Venskoy, incluant Dolly, le Asquith et Venskoy, MR de Montrose, incluant Donovan et Swanson, et MR de Dundurn, incluant Dundurn et Blackstrap Cross Park. Environment